أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, zordi nou pou ena nou katriem parti de Soura Kahf. Setadir Ashabul Kahf, sa listwar nou ti koumanse, nou dir ena lao 100 fawaid ladan, ena lao 100 leson pou nou tire, lao 100 benefis. E inshallah, zordi, Allah subhanahu wa ta'ala, avek so tawfik, nou pou terminn katriem sesion. Donk, semenn pase, kouma nou ti ale, nou ti ariv kot فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Donk, ayat 15. Kot Allah Ta'ala pe dir, kisannla ki finn fer plis ditor ki selwi ki finn invant enn mansonz, enn foste lor Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn fer pli gran ditor, zulm. Donk, la, li bon nou konpran zafer ki, dan din, dan Islam, ena trwa kalite zulm, trwa kalite ditor. Nou ena premie, nou ena zulm ala nafs. Enn dimoun, li fer enn dimoun, li fer limem ditor. Enn dimoun, li kapav fer limem ditor. Ena zulm lil ghayr, enn dimoun, li kapav fer sa so prosin ditor, so vwazin, so fami, kamarad, et cetera. Enn lot dimoun, li fer ditor, e enn dimoun, li fer ditor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou finn dir ki enn dimoun, li pa pou kapav fer ditor Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, se kan li pa finn donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa. Kan li koz manti lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, e la, li bon nou konpran enn zafer. Kan enn dimoun li pe koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, me selman li pena konesans. Mem si li ena bon lintansion, li finn fer enn extra gran ditor. Li finn koz enn extra gran manti lor Allah subhanahu wa ta'ala, si li pe koz san konesans, e enn pese ki bien, bien grav dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, nou get lot ayat Quran. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله. Donk, Allah Ta'ala pe dir, فمن أظلم ممن افترى على الله. Allah Ta'ala finn servi enn interogasion. Savedir enn stil de fraz pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li poz kestion. Donk, sa interogasion la, nou apel sa enn interogasion negatif. Ki vedir sa? Savedir, napa personn ki kapav fer ditor ki invant foste lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, samem nou dir pli gran ditor. Mintnan, lot aster. Ayat 16. Allah Ta'ala dir, وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله. Enn zafer ki extraordiner avek Quran, se ki Allah Ta'ala rakont enn zistwar li. Kan li pe rakont sa zistwar la, letan nou pou get fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik dimoun, fason ki bann sahaba finn explik bann tabi'in, fason ki bann imam, bann gran gran mufassirin finn fer tafsir. Extraordiner. Nou pou trouv ki dan sa enn ti bout listwar la, e pourtan nou ena kat sesion la, savedir nou pe koz zis de paz Quran. Savedir apepre, li pran nou anviron 4 erdtan, zis de paz Quran. Donk, savedir ladan, kan zot pou lir listwar la, dan sa mem zistwar, zot pou trouv ena aqida, savedir konsepsion, teolozi. Dan sa mem zistwar, zot pou trouv ena fiqh. Dan sa mem zistwar, zot pou ena langaz arab. Zot pou ena, savedir, seki nou apel din net konplet, Allah subhanahu wa ta'ala, koumadir, li finn met ladan. E kan zot pou lir li, kan zot pou get bann savan kouma finn explik sa, zot pou trouv sa enn mervey, enn zafer ki extraordiner. Donk, la, Allah Ta'ala pe dir, وإذ اعتزلتموهم, kan zot finn elwagne, zot finn kit bann la, zot finn ale. وما يعبدون إلا الله. E seki zot ti pe adore. Savedir nou pe koz konsernan obze adorasion. Donk la, nou pou gagn enn pwin dan aqida, enn aksion ki bann la finn fer. Donk, ki pwin dan aqida? Se ena de disosiasion. Savedir zot pa finn asosie zot avek de kiksoz. Zot disosie zot, zot separe avek de kiksoz. Premie ki ete, وإذ اعتزلتموهم. Savedir, premie disosiasion, se sa bann dimoun la. Kan zot finn elwagne avek bann la. Savedir sa bann dimoun, sa sosiete ki ti dan shirk la. Sa nou pe koz, sa bann dimoun an kestion ki pe pratik shirk, ki pe met enn partner avek Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, zot elwagne a sa bann dimoun la, وما يعبدون, ek zot obze adorasion, savedir sa bann stati, ki swa enn dimoun ti pe ador stati, kabar, wali Allah, anz, pie, et cetera. Donk, tousala, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fason ki Koran, metodolozi Koran la, seki nou bizin disosie nou avek toulede. Premie, avek sa dimoun ki pe fer shirk la, e osi sa obze ki li, li pe adore. Donk, zot finn disosie zot avek sa, zot pep, zot finn disosie zot avek sa foste, sa egarman, sa shirk ki zot ti pe adore la. Mintnan, nou pou gagn parey koumsa, enn lot ayat Koran ki explik sa. Allah Taala koz konsernan Ibrahim alayhi salam. Allah Taala, "قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه." Sertennman, dan Ibrahim alayhi salam, nou ti ena enn model parfe. Dan Ibrahim alayhi salam e bann ki finn swiv li. "إذ قال لقومه إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله." Tann ki li dir? Li dir, mo inosan, mo disosie mwa konpletman avek minkum, avek zot. Sa, nou retrouv sa konsep kot nou bizin disosie nou avek dimoun la, ek deziem avek seki li pe adore. Donk, li dir, "إنا براء منكم", mo disosie mwa avek zot, "ومما تعبدون من دون الله", e seki zot pe adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir nou pa gagn drwa asosie nou avek bann moushrik, bann kafir, e avek zot shirk. Sa ki vedir sa osi? Savedir ninport ki bann aktivite ki zot pe fer konsernan ena shirk ladan, nou pa gagn drwa partisip ladan. Enn, sa bann dimoun la, nou disosie nou avek zot, savedir zot krwayans ki zot ena, zame ki va dir nou pou ader a sa kalite krwayans la. Deziem, se sa bann aksion ninport ki zot fer, ki swa ofrand, ki swa, e lerla ladan mem nou pou gagn, par exanp, parfwa bann dimoun poz kestion, be, dimoun la, li finn fer enn fet, li finn donn mwa gato. Donk, sa gato la, ki li finn fer? Ki so lintansion? Ki so lobzektif? Li pe fet, se enn fet shirk, et cetera. Donk, parey kouma sa bann la, zot ti disosie zot avek bann la, avek zot obze d'adorasion, avek tou bann pratik ki ti ena ki atase avek sa. Donk, la, ayla, la, nou gagn prev la, la. Kot nou osi parey, nou pa pou gagn drwa asosie nou avek bann la, zot bann pratik, zot bann fet, zot mem zot bann ofrand. Savedir, se pa zot bann manze, bann gato ki zot finn kwi. Parski ki fer? Bann la, Allah Taala dir, "لكم دينكم ولي دين." Mo din pou mwa, ek zot din, zot din pou zot. Nou respekte zot. Nou pa gagn drwa maltret bann la, zot obze d'adorasion, zot Bondie, sa enn lot zafer. Me, an seki sazi de noumem, sa, seki nou apel laliny de demarkaz. Donk, fodre pa ki enn moukmin, li kit laverite akoz seki nou apel lamod sosiete, ouswa dimoun ki pou dir. Donk, Allah Taala dir koumsa, "فأووا إلى الكهف." Donk, bann la, zot finn al pran refiz dan, zot finn al rod refiz, savedir zot finn al enn plas sekirite, dan Kahf. Kahf, savedir lakav. Donk, bann la, zot ena enn fermte extraordiner dan zot din. Sa enn zafer extraordiner ki zot ena. Zot ena enn fermte, savedir pou zot, kouma nou dir, a tou pri, bizin protez iman la. Sa bann zenn la, a tou pri, la, sitiasion ki arive, kouma ti dir, lerwa ti apel zot, ti donn zot opsion, li dir zot reflesi. Donk, zot ena opsion swa pou aksepte, pou retourn dan din, oubien, nou ti dir, se pou ale pou sove, pou ale pou protez sa iman la. Donk, ki zot finn fer? Pourtan, nou ti dir, zot finn grandi dan labourzazi, savedir, zot bann fami, ena ki ti mem lerwa so prop neve, kouma bann moufassirin, ena sertin moufassirin finn dir. Donk, zot finn kit zot lakaz, zot fami, mama, papa, pozision dan sosiete, zoli linz, bon manze, zoli transpor ki ti ena dan zot lepok, zoli lakaz, et cetera. Zot finn prefer al kasiet pou protez seki nou apel iman. E la, li bon nou konpran enn zafer. Kiksoz pli, la, dan sa soura la, li montre nou enn zafer. Seki kiksoz pli inportan ena dan enn dimoun so lavi, se iman. Pli gran sikse ki enn dimoun li fer, se kan li mor ena iman dan so leker. Pli gran defet ki enn dimoun li kapav fer, se kan li finn mor, pena iman dan so leker. Pli gran, mo redir, pli gran sikse ki enn dimoun li kapav fer, se kan li finn mor, ena iman dan so leker. Kifer? Parski enn zour li pou rant dan paradi, e kan li pou rant dan paradi, li pou res laba eternelman. Mem si arive, sa dimoun la, li travers par lanfer, Allah pa'nn pardonn li, li fer pese dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala, par sazes Allah ta'ala. Me selman, di moman ki li ena iman, enn zour pa enn zour, li pou rant dan paradi. Parey aster, enn dimoun li, si li finn mor, napa ena iman, dan so leker, samem pli gran defet ki enn dimoun finn fer dan so lavi. Li pa finn mor avek lafwa. Li pa finn mor ena krwayans dan linisite enn sel Bondie. La ki pou arive, sa dimoun la, la, li pou res dan lanfer pou tou letan. Savedir eternelman, avi net, parey kouma nou dir kondane avi. Sa kondane avi net dan lanfer, kondane avi pou res gagn pinision, kondane avi a satiman Allah subhanahu wa ta'ala, kondane avi a koler Allah subhanahu wa ta'ala, kondane avi a lanat Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si enn dimoun kan li pou asize, se enn zafer ki bien, bien grav sa. Kan enn dimoun li asize reflesi. Savedir, e li pa enn kondanasion, par exanp, enn dimoun li finn anferme avi isi, me selman li pa pe gagn nanye, li pa pe gagn bate, la pa pe gagn pinision laba dan lanfer, pe gagn kout dife, gramatin tanto, pa gagn enn segonn repo. Donk, si enn dimoun li reflesi sa, sa bann ayat Koran la, enn zafer, se ki li amoli enn dimoun so leker. Li fer li panse, li fer li pans lodela, li fer li pans jannat, li fer li pans lanfer, li fer li pans axirat, e li sanz sa dimoun la so leker alinteryer. Li sanz sa dimoun la so konportman. Lot fawaid ki nou ena, se husnu zannihim billah. Donk, sa bann la, savedir zot finn al lor montagn. Kan zot finn al lor montagn, la ki'nn arive, li montre nou zot veritab lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, mintnan nou dir, zot ena bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala e zot konn fri, la dimoun nou konpran sa. Thamaratut ta'a. Thamaratut ta'a ki vedir, se fri enn bon aksion. De zafer nou mansione ladan la. Zot ena bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala e fri de bann bon aksion. Donk, savedir kan nou pe get bann la pe sove, nou trouv koumansman dan sa aksion ki zot pe fer la, savedir sa aksion pe sove la, se dhahabu dunya. Savedir, zot pe perdi lemond net, kouma dir la. Me selman letan nou pou get realite, so outcome, so rezilta, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, "Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa." Allah Ta'ala, zot ena sa bon panse ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ouver enn semin pou nou, pou twa, depi so pitie, e Allah Ta'ala pou fasilit twa. Tann sa bien la, nou redir bien. Allah Ta'ala, li pou ouver, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ouver enn semin pou twa. Mem pena semin. E li pou fasilit twa. Donk, ki kiksoz, de kondision finn mansione la. Premie ki ete, se mo ena bon panse toultan. Allah pa pou abandonn mwa. Deziem, se ki mo fer bon aksion, mo evre pou fer bann bon aksion. Nou pran enn lot lexanp konsernan sa mem. Nou get Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, kan li finn ariv kot lamer, bann Bani Israil, bann ki zot iman ti feb, bann la dir koumsa, li ti deza enn zom Faraon sa, li finn amenn nou dan enn piez, li finn amenn nou la pou Faraon touy nou. Espre li finn fer sa. Donk, Allah Ta'ala mansionn sa dan soura Shu'ara. Kot Mousa alayhi salam, li dir, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Li dir, bann la, okontrer, ena Allah subhanahu wa ta'ala avek mwa. Allah Ta'ala, li pou gid mwa. Gid mwa ki vedir la, Allah Ta'ala, li pou trouv enn semin sorti. Sa nou gagn enn ankor kot Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Selwi ki per Allah Ta'ala, Allah Ta'ala trouv enn semin sorti pou li. Savedir, mem pena semin sorti, ki arive la? Allah kre enn pasaz. Savedir, nou get Mousa alayhi salam, li ariv kot lamer. Lamer pa pou kapav travers lamer la. Pena bato, pena nanye, pa fer provizion, on va dir, pou bato pou pran zot, pou ale, pou sove, ale. Par deryer, kisannla ti ena? Faraon. Faraon pe vini avek larme, arme ziska dan, avek zarm, avek, savedir, li vini pou touy bann la mem. Donk, Allah Ta'ala ki finn fer, Allah finn ouver lamer pou li. Savedir, sa li montre nou, ki ti ena, nou redir ankor, se Mousa sa ti ena sa bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kot li dir bann la, okontrer, Allah zame pou abandonn mwa. E Mousa salam, li ti pe fer, definitivman, li ti pe fer. Bon, donk sa bann la osi parey. Ki zot finn fer? Zot ti pe fer bon aksion, zot dir Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver enn semin pou nou, savedir, avek so pitie, e Allah Ta'ala li pou fasilit nou. E enn lot zafer ankor ki nou ena dan sa ayat Koran la, savedir, lezot dir, keyword ladan, se lespwar lor Allah subhanahu. Fode pa perdi lespwar. Enn dimoun dan ki sitiasion li ete, ki kalite difikilte ki li ete, si li pe fer sa aksion la, zis akoz Allah subhanahu wa ta'ala, li sinser avek Allah Ta'ala, li pe fer sa zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, fodre pa li perdi lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. E la, li bon nou konpran lot zafer, lot konsep ankor ki nou ena dan li, se ki lespwar, se enn nou ena trwa pilie pou enn aksion aksepte. Redir bien, nou ena trwa pilie pou enn aksion li aksepte. Setadir, tou aksion ki mo pe fer, depi gramatin ziska tanto, ki swa namaz, ki swa roza, zakat, hajj, et cetera, ena trwa pilie pou sa aksion la aksepte. Premie pilie, se mo ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe fer sa aksion la, mo kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe kontan pou fer sa aksion la pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun, li pa pe fer aksion pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe kontan pou fer sa aksion la pou Allah subhanahu wa ta'ala, aksion la rezete. Seki nou apel al-mahabba. Deziem, seki nou ena, se ar-raja. Donk, sa seki nou koze ladan la. Bann la, nou dir keyword ladan, seki ena lespwar. Donk, tou aksion ki mo pe fer, mo bizin ena sa sertitid, sa konviksion a linteryer de mwa ki ena enn jannat. Enn zour, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans mwa avek paradi. Enn zour, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans, savedir, mo ena lespwar la ki sa, Allah Ta'ala dir koumsa, "Inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin." Allah Ta'ala zame li pou les bann bon aksion, bann bonn ev d'enn krwayan al dan dilo. Malgre ki nou kapav pa trouv li la, lor later. Donk, deziem, donk, kan nou dir mahabba, savedir lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, nou finn mansionn raja. E trwaziem, se al-khawf. Khawf vedir ena sa lafreyer, ena sa taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, lafreyer ki Allah Ta'ala kapav pini mwa enn zour, si mo pe fote kikpar, mo fer pese, et cetera. Savedir tou bann aksion ki mo fer, seki, bon, la, sa trwa la, e anmemtan. E malgre ki li depan enn dimoun so sitiasion, so sirkonstans, parfwa lamour la li kapav vinn pli for, parfwa laper kapav vinn pli for dan enn lot sitiasion, li dan freyer, parfwa ena lespwar ki kapav vinn pli for. E Imam Ibn Qayyim donn enn extra zoli lexanp konsernan sa trwa soz la. Li dir nou aksion, li parey kouma enn zwazo. Imam Ibn Qayyim dir koumsa, nou aksion, li parey kouma enn zwazo. Zwazo la, so latet, li parey kouma lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mem kiksoz pli inportan. Dan sa trwa kiksoz la, pli inportan, se lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mo bizin kontan sa Rab la vreman, sinserman. E Allah Ta'ala, li kone ki nou ena dan leker. "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh." Sertennman, nou finn kre insan, nou kone ki ena dan so leker. Li dir, apre de lezel la, enn la, li kouma lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, e lot la, li kouma laper pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si mo koup enn zwazo la so lezel, ki arive? Li tonbe. Mo koup zwazo la so lot kote lezel, li tonbe. Mo koup zwazo la so latet, li tonbe. Li dir koumsa mem nou bann aksion, nou bizin tou le trwa. Savedir pou zwazo la, li tini dan ler, ki bizin? Li bizin so latet avek so de lezel. Savedir li bizin so lamour, so lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, so lafreyer. E exanp ki Imam Ibn Qayyim li finn done. Donk, Allah Ta'ala dir ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadith, "Man taraka shay'an lillah, awwadallahu khayran minha." Selwi ki kit enn kiksoz akoz Allah subhanahu wa ta'ala, donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans li par enn kiksoz meyer de seki li finn kite la. Fer kouma enn dimoun inn kokin enn later pou mwa. Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li plis ki sa later ki, va dir, sa bann la finn kokin pou twa. Fode to gete, tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, to ena lespwar, to ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, mazine, savedir, letan bann la zot, nou gete aster, konsernan sa bann zenn la aster. Kouma Allah Ta'ala finn rekonpans zot par meyer ki sa? Nimero 1, seki, dan zot lepok, ti ena enn zalim. Sa lerwa la, ti enn tiran, ti enn opreser, enn dimoun ki fer zoulm. Donk, Allah Ta'ala finn fer zot al dan enn, savedir li finn vini avek larme pou detrir zot. Me sa, finalman, ki arive? Letan inn traverse. Lerwa inn mor, larme ki inn mor, bann la ankor la. Savedir, Allah Ta'ala inn rekonpans zot plis ki sa. Lot kiksoz ki extraordiner ankor. Zot pa pe kone la, kan zot inn leve. Se pa zot dan lepok. Zot pe panse, "Kam labithtum?" Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Letan zot inn leve, zot aset. Enn parmi zot pe demande, "Be konbien tan nou inn dormi la?" Donk, zot dir koumsa, enn parti, enn zour, swa maximum enn zour, parski zot, letan zot sove, zot fatige, et cetera. Donk, zot, pou zot, zot fer 309 bann ane la, kalandriye liner. Me selman, zot, ki zot pe panse, zot, same tou. Donk, kan zot inn leve aster, kan zot ti pe al dormi, ti ena enn lerwa opreser avek so larme ki pe rod bann la. Bann la, kouma dir, wanted, zot bann fizitif. Mintnan, kan zot inn leve, savedir, nou ti explike, letan finn traverse, sivilizasion finn sanze, tou zafer finn sanze. Donk, zot dan enn lot lepok. Zot dan lot lepok la, normalman, lerwa la ti enn lerwa ki zis. Lerwa la, kouma bann savan, bann mufassirin mansione, ena mem ki dir li ti ena iman. Donk, li, sa lerwa ki zis la, savedir, li pa finn fer zot nanye, li pa finn fer zot ditor. Savedir, la, sa, se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala finn kouver, kouma nou finn mansione, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kouver zot avek so rahma. Allah Ta'ala, li finn kouver zot avek so rahma, e li finn fasilit zot, li finn devers so faver lor zot. Pou gete, pou sa bon panse ki zot ti ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. E pa zis sa, aster, Allah Ta'ala ki finn fer pou rekonpans zot aster. Donk la, li bon nou konpran zafer, nou ena rekonpans lor dounia e nou ena rekonpans dan lodela. Donk, nou koumanse rekonpans lor dounia. Komie hafiz Koran ena? Setadir kan li pe fer hafiz Koran, li pou bizin aprann soura Kahf. Li pou bizin enn hafiz normalman pou li gard so memwar. Bon, Koran, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li al pli vit ki enn samo. Savedir, ou bizin res lir Koran net li. Savedir, apre 10 an, si li ankor enn hafiz, li ankor, savedir, li res lir Koran pandan 10 an. E sak fwa ki li pou lir, li pou bizin travers par soura Kahf. Li pou bizin lir listwar sa bann zenn la. Enn zanfan ki pe aprann, li pe aprann ki swa lir Koran, ki swa li pe aprann hafiz. Donk, li pou aprann, parmi bann kiksoz ki li pou aprann dan Koran, se soura Kahf. Savedir, li travers lor listwar de sa bann zenn la. Lot ankor, nou pran par exanp enn savan ki pe explik tafsir, ouswa ki pe ekrir liv tafsir, ouswa ena savan, par exanp, sipa li finn ekrir zis tafsir soura Kahf. Donk, tousala, savedir, bann la zot, Allah Ta'ala finn donn zot seki nou apel, li fer zot vinn mashhour, savedir li finn fer zot vinn popiler pou lemond net an antie, e nou ti dir, li pa zis dan mo kote mizilman, seki extraordiner ankor, nou ale dan kretien, dan boudis, parmi bann zwif. Lot leson ki nou tire ankor. At-ta'ab yuthmiru ar-raha. Kan to finn fatige, par devan, se to pou ena, to pou rekolte bann bon fri. Kan to fatige aster la lor later, par devan to pou rekolte bann fri. Parey kouma Allah Ta'ala dir dan Koran aster, "Fa inna ma'al usri yusra." Tou avek, "Fa inna ma'al usri yusra." Avek sak difikilte, to pou ena enn fasilite. "Inna ma'al usri yusra." Sertennman, ansam ek difikilte la, to pou gagn fasilite. Donk, enn dimoun kan li finn travay, li fer zefor, li pou trouv so fri par devan. Nou pran lexanp aster, enn planter. Li finn plant fri, kan li finn fini fer zefor, par devan, kan li pou rekolte, li pou rekolte fri. E kan li pou rekolte fri, sa pou amenn larzan, savedir sa li pou vinn amenn so lavi eze. Parey. Mintnan, selwi ki plant pikan, kan li pou rekolte, ki pou arive? Li pou rekolte pikan. Savedir, "War-raha yuthmiru at-ta'ab." E enn dimoun, si li repoze aster la, savedir li pa finn fer nanye, li pa finn ador Allah subhanahu wa ta'ala, par devan, li pou ena plis difikilte. Donk, sa bann zenn la ki zot finn fer, savedir kan zot ti ankor anvi, zot ti pe kasiet, zot ti pe pratik din Allah subhanahu wa ta'ala, kot finalman zot finn gagn, nou apel sa enn husnul khitam. Allah Ta'ala finn donn zot seki nou apel enn zoli lamor. Zot lamor se, zot pe sove, zot pe al ver Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa leta ki enn dimoun, li mor la, dan sa mem leta li pou leve zour Kiamat. Donk, zour Kiamat, kan zot pe leve, se zot pe al ver Allah subhanahu wa ta'ala. E zour Kiamat, kan zot pe leve, ki zot pe fer? Zot pe al ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou nou pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, kan li pe dir, "Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa", Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fasilit zot. Donk, enn dimoun, fodre pa ki li kontant li, si li pe deza pe fer bann bon aksion, fodre pa li kontant li avek sa bann bon aksion la. Ki vedir sa? Seytan, fason li zwe avek enn dimoun kote sikolozi. E to fini bien fer, to fini gagn jannat twa. Donk, ena bann dimoun koumsa, li kapav ki swa li apartenir a enn sek, li panse se li tousel pou rant dan paradi, li panse ki lakle jannat, li trouv dan so lame. Li panse ki apart li, tou bann ki pa adere avek so fason de panse, so ideolozi, so sek ki li apartenir, savedir ki arive, li fini atann jahannami. Li dir koumsa, nou tousel nou laverite. Donk, laverite li atas avek ki? Laverite zame ti atas avek group. Laverite zame ti atas avek enn dimoun. Laverite avek ki li atase? Nimero 1, Koran, liv Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala finn desann depi lesiel. Deziem, ena enn sel dimoun ki nou kapav swiv li avegleman. Kouma nou dir, nou kapav mourid, nou atrap so lame, li pou amenn nou direk dan paradi. Kisannla sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Se zis li tousel ki nou swiv avegleman. Apar sa, nou pa atas gidans avek personn. Nou atas gidans avek Allah Ta'ala so liv, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo finn kit de zafer par deryer mwa. Si zot swiv sa de kiksoz la, zot li pou amenn zot ver paradi, se premie, li finn mansionn exakteman de kiksoz ki nou finn mansione. Premie, Koran, ek deziem, se Sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn dimoun ki li bizin fer li, li bizin touletan ena rekour, seki nou apel abwabul khayr. Savedir li fer tou enn seri bann bon aksion e li ena rekour touletan anver Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa kontant li avek so aksion ki li fer. Nou pran lexanp aster. Nou pran Iblis, Saitan. Saitan ki ti fer li, li ti dan lesiel. Li koz ek Allah. Li trouv bann anz, li trouv paradi, li trouv lanfer. Me selman so lafin ki ete, malgre ki li finn fer tou sa la, li ti overconfident konsernan so bann aksion ki li finn fer. E samem ki finn, sa overconfident la, ki finn fer, finn amenn li dan lanfer. Finn amenn li pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Lot leson ankor ki nou tire. Donk, kan bann la finn, kouma nou finn dir, kan bann la finn leve, finn dir, "Kam labithtum", savedir nou pran ayat 19. Ayat 19 dan Sourah Kahf, "Kam labithtum, qalu labithna yawman aw ba'da yawm." Konbien tan nou finn pase? Bann la pe dir koumsa, nou finn travers swa enn parti dan enn zour, oubien maximum enn zour. Donk, nou pran lexanp aster. Nou pran enn lexanp enn dimoun ki pares. Nou pran lexanp ki enn dimoun, li ena so hobby, so pastan, se dormi. Donk, enn dimoun li kapav, ki kalite pares, dernie, kouma dir, dernie degre pares, mem nou pran enn zanimo. Nou pran enn dimoun ki, mem sa dimoun la, nou dir, ki kantite anvi dormi, anvi dormi, me selman, li pa pou kapav dormi 300 bann ane. Li pou bizin leve. Mem nou kapav dir, sipa enn an, li pa pou kapav dormi. Enn mwa osi, li pa pou kapav dormi, li pou bizin leve. Donk, bann la, kan zot ti dormi, ki ti ete, se enn karama. Karamatul awliya. Savedir, sete enn mirak a bann dimoun pie, e Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa mirak la a selwi ki li anvi. Savedir, bann la, zot somey, sete enn mirak depi Allah subhanahu wa ta'ala. E la, enn lot leson ki nou tire, parfwa ena bann dimoun ki met enn dialog. Dir koumsa, "Ey, to'nn dormi somey Ashabul Kahf." Donk, bann savan, zot finn koz konsernan sa kiksoz la. Se enn kiksoz ki nou pa sipoze dir. Se enn be adab. Enn kiksoz ki pa gagn drwa dir, se enn be adab. E nou pe diminie valer sa bann zenn la. Allah Ta'ala dir dan Sourah Tawbah, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Dir zot koumsa, eski avek Allah subhanahu wa ta'ala, so bann ayat Koran, avek Allah Ta'ala, avek so bann ayat Koran, avek so profet, zot pe fer boufon? Allah Ta'ala dir koumsa, "Qad kafartum ba'da imanikum." Allah Ta'ala dir koumsa, zot finn fer kouf apre ki zot ti ena iman. Savedir, si enn dimoun li fer boufon, li badinn avek din Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiksoz la, li kapav amenn sa dimoun la ver kouf. Se enn zafer ki fodre pa nou badine. Donk, pa zis avek sa kiksoz la, sa ninport ki ayat Koran ki ena, dan ninport ki hadith ki Rasoul sallam finn koze, ninport dan ki ayat Koran ki Allah Ta'ala, li finn, ninport ki ayat ki ena dan Koran, nou pa gagn drwa badinn avek sa kiksoz la. La, li montre nou seki nou apel al-adab ma'allah. Adab ki nou sipoze ena avek Allah subhanahu wa ta'ala, adab ki nou ena avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, adab ki enn dimoun, bann kod detik ki sa dimoun la, li sipoze ena avek Koran. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer zot dormi pandan sa long period letan la, ena sazes la. Allah Ta'ala, tou bann aksion ki li fer, ena sazes ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann aksion ki Allah Ta'ala fer, ena sazes ladan. Kan Allah Ta'ala finn fer zot dormi, ena sazes ladan. Kan Allah Ta'ala, li finn lev zot, Allah Ta'ala, li kontigne, Allah Ta'ala dir, "Wa kadhalika ba'athnahum." E koumsa mem nou finn lev zot, nou finn fer zot eveye. Donk, kan li finn fer zot mor, ena sazes. Kan li finn lev zot, ena sazes. Savedir, tou aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer, ena sazes ladan. Donk, la, nou get enn tipe konsernan ki bann sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn, kan li finn fer sa de zafer sa, li finn fer zot dormi ek li finn fer zot dormi. Premie, kan li finn fer zot dormi, se enn mirak, enn sign depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa sign la, savedir li mark insan, tou bann dimoun ki pe vini, tou bann pep ki ena, kan zot pe lir listwar, zot pou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer zot. Donk, lot, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn sov zot depi, kouma nou finn mansione taler la, depi enn zalim. E osi, dimoun pou tir ziska qiyama, se ki dimoun pou tir bann leson depi Sourah Kahf, depi sirtou sa bann zenn la, zot listwar. Pou sa evennman ki finn ariv zot la. Lot kiksoz aster, Allah Ta'ala dir, letan zot pe demande, "Kam labithtum?" Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Enn parmi zot ki tann ki dir aster. Li dir, "ربكم أعلم بما لبثتم." Li dir, Allah Taala li pli kone ki kantite nou finn dormi. Donk, la ki'nn arive la, donk, dan din, kan nou pas, nou aprann enn prinsip, sa parol ki li finn dir la, Allah pli kone ki kantite letan ki finn dormi. Donk, ki leson ki nou tire ladan, ki nou bizin met an pratik, se ki, kan nou pa sir enn kiksoz konsernan din, nou pa persiste la, nou pa diskit konsernan sa kiksoz la, nou pa afirm sa kiksoz la, ziska ki nou finn konfirme. Savedir pa konfirm enn kiksoz san okenn konfirmasion. Nou redir, pa konfirm enn kiksoz san ou'nn gagn konfirmasion. Donk, savedir, bizin ena prev, fodre pa deklar nou konn tou. Fodre pa nou deklar nou konn tou. Dir Allah, donk, ki adab din finn montre nou, se الله أعلم. Allah pli kone. Allah pli kone. Samem ki li dir, li dir, "ربكم أعلم بما لبثتم." Zot Rob, li pli kone komie tan zot finn dormi. Savedir ki li finn fer? Li finn atribie ilm tam, savedir konesans konplet a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Taala, se li tousel ki konn tou kiksoz dan tou detay ki ena. Donk, Allah Taala, li konn lepase, leprezan, lefitir, e Allah Taala, li konn لو لم يكن كيف يكون. Si sa kiksoz la, li pa ti koumsa, kouma li ti pou ete, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Donk, e la, enn lot fawaid ki bann la tire depi sa ayat Koran la, "ربكم أعلم بما لبثتم", se ki Allah Taala, li pli kone komie tan zot finn reste, zot dir koumsa, "الجهل هو العلم." Lignorans, se sa veritab konesans. Ki vedir lignorans se veritab konesans? Kan mo finn kone, mo pa kone. Mo ena sa imilite pou mo dir mo pa kone. Ki arive? Sa montre, sa pa amenn twa ver konesans, sa pa amenn twa, sa twa bes. Donk, nou leker, nou dir li kouma enn resipian. Sa resipian la, pou ki Allah Taala ouver sa leker la, met ilm ladan. Premie, enn premie kiksoz, donk, enn seri bann kiksoz ki nou bizin ena, bann sifat, kouma nou dir. Se ki parmi ladan, sa dimoun la li bizin ena sinserite. Parmi ladan, se sa bann dimoun la li bizin ena imilite anver Allah subhanahu wa ta'ala, anver bann dimoun. Donk, nou get tou bann gran, gran savan ki nou kone. Bann la ti ena enn sinserite extraordiner devan Allah subhanahu wa ta'ala. E bann la, zot ti ena seki nou apel imilite anver bann dimoun. Fodre pa ki, kouma dir, nou panse nou konn tou. Mintnan, letan nou gete, nou pran par exanp enn dokter. Enn dokter, li, se, fer kouma nou dir, li enn gran dokter. Li enn gran dokter dan enn filier. Fer kouma nou dir, li enn gran kardiolog. Li enn gran kardiolog. Savedir, zis dan domenn leker. Me selman, dimoun mo gagn enn problem lapo. Malgre kalite gran dokter li ete, li pa pou kapav rezoud mo problem. Mo bizin al get enn profesionel dan lapo. Parski li, li enn profesionel dan leker, li pa enn profesionel dan lapo. Me pourtan, medsinn. Me selman, sa, ena plizier brans, ena plizier departman. Donk, kone ki lignorans, sa, li pou amenn nou ver lakonesans. Enn dimoun, kan li kone li ignoran, li aksepte ki li ignoran, li kone li pou bizin konpran. Mintnan, lot leson ankor ki nou tire. Allah Taala dir, Allah Taala, li mansione sa dan soura, dan aya 19, "فابعثوا أحدكم بورقكم." Bann dir koumsa, avoy enn parmi nou la avek warik, warik vedir kas. Se enn pies ar larzan. هذه, savedir li tir kas la, li pe done, pran sa, ale إلى المدينة. Ale dan lavil, zot ti deza pre laba, zot ti sove, zot kase dan lamontagn. فلينظر أيها أزكى. Donk, kan to pe ale, al rod enn, la ki'nn arive, savedir kan bann la zot inn, mazine 300 bann la, zot bann manze la, zot pa pe kone selman. Zot pe gagn extra fin, zot tou pe gagn extra, extra fin. E kan zot pe fin, si zot tou pou desann, savedir zot deza an group, dimoun deza konn zot, dimoun ti deza pe rod zot, savedir zot ankor 300 bann ane alaryer la zot. Trwa santener, trwa century finn traverse. Donk, ki zot inn fer? Zot inn avoy enn sel, zot inn koumsa ale an diskresion, savedir pa bizin, va dir, kan to pe ale, va dir, kouma dir, kasiet, kasiet, pa les bann la, va dir, tro remark twa. E la, ki zot finn dir li ankor? Zot finn donn li kas, zot dir li koumsa, rod enn manze, tann ki li dir la. فلينظر أيها أزكى. Get enn kout meyer manze. Kan nou pe dir meyer manze, nou pa pe dir al briani, va dir se pa enn griyad la, non. Nou pe koz manze ki halal. Savedir, zot ti ena sa, ki kiksoz ki zot pe met dan zot lekor. Savedir, se ti bann zenn ki ti bien, bien metikile, ki ti bien, bien metikile dan zot din. Sa enn leson ki nou sipoze tire. Zot ti ena zot din a ker. Savedir, kouma dir, zot pa ti pe pratik din la, kouma dir, mo ti boner koumsa, koumsa, gagne korek, pa gagne isi, be korek, Allah pou pardonn, fer maaf. Non. Zot ti ena zot din anver Allah subhanahu wa ta'ala a ker. Donk, nimero 1, se zot ti pe pran prekosion ki zot pe met dan zot lekor. Donk, nou konn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kouma, enn dimoun si so manze halal, so linz halal, so bwar halal, Allah Ta'ala aksepte so dwa. Donk, mintnan, nou trouve ki zot dwa finn aksepte, e kifer zot dwa inn aksepte, nou trouv kondision, nou trouv li ladan mem la. Donk, فابعثوا أحدكم بورقكم. Donk, zot finn rod enn kiksoz ki halal, e la, bann savan dan tafsir, zot dir kouma, savedir nou tou kone, popilasion la, laplipar ki ti ete, zot ti moushrik. Savedir, bann moushrik, zot pa fer, kan zot pou, dizon, nou dir, si zot pe egorz enn zanimo, zot pa pou egorz sa zanimo la lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. E dayer, ti ena bann, dan fet ki ti ena ki zot ti sipoze prezan, ki bann la ti pe fors zot pou vini, bann la ti pe egorz zanimo lor nom idol. Sa, kan li pe dir li koumsa, rod enn manze ki halal, savedir, rod enn zanimo ki finn fer halal lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. E bann mufassirin, kan zot pe rakont sa listwar la, ena ki dir koumsa, savedir, parmi ti ena bann lezot bann mizilman ki ti an kasiet selman. Ti ena bann lezot mizilman ki ti an kasiet, savedir sa bann mizilman la, savedir zot ti kone, kouma dir, kisannla, savedir, kot, parey kouma zordi fer, kouma nou kone, kot entel, to pou gagn seki halal. Donk, bann la ki zot finn fer, se zot finn al laba e zot finn al rod manze ki halal. Donk, kan nou pe dir, أيها أزكى, rod seki pli bon, pli pir. Donk, ki vedir azka? Bann savan, zot dir, bann tafsir, zot dir atyab. Savedir pli bon, pli halal. Zot dir pli anqa, pli pir. Seki pa haram e seki pena, pa zis sa, seki pena okenn dout ladan. Savedir, fer kouma dir, enn dimoun, li parfwa, to kapav, li kapav enn mizilman, me selman konsernan so pratik din, nou pran lexanp, enn lot lexanp, kourbani. Kourbani, ena boukou dimoun, li zis pran enn par, li partaz laviann, apre li pe panse, va dir, li panse ki petet so kourbani inn aksepte. Get sa bann la, la, zis manze la. Donk, nou bizin pran prekosion. Nimero 1, kot mo finn pran par. Sa dimoun la, eski li enn dimoun ki dan din? Eski sa dimoun la, se enn pratikan? Eski li konn bann lalwa kourbani? Eski mo bann zanimo ena tou sa bann kondision? Donk, sa bann zenn la, zot, nou gagn tou sa dan sa ayat Koran la. Zis dan sa bout la, la. Bann la, zot finn rod. Donk, lot leson ki nou tire ankor. Donk, ولا يشعرن بكم أحدا. Fer enn demars ki personn pa santi to prezans. Savedir, ki vedir, ha? كتمان السر. Savedir, gard sekre kan to pe ale. Savedir, pa ale, va dir, lor sime koumsa, zot tou pe trouv twa, et cetera. Ale, al an kasiet. Pa les personn trouv twa. Pa les personn kone seki to pe fer. Donk, bann savan zot dir, ena enn inplikasion ladan. Enn, seki nou apel silatul ukhuwa, sila, al-ukhuwa wa sila. Savedir inplikasion fraternite islamik. Li pe ases manze pou bann la. Bann la, zot, zot pe gagn traka zot frer an Islam, malgre ki zot inn avoy li, savedir enn fason, enn mision inposib, kouma nou kapav dir sa. Parski ki fer, li pou bizin travers dan lavil net pou ale, pou al rod manze, li pou bizin retourne. Donk, e, savedir pou zot, dan zot latet la, valer aktiel la, ena lerwa ek so bann solda ki pe rod zot, zot bann fizitif, zot wanted. Donk, si dekouver zot, ki pou arive? Si dekouver li, dan enn fason, sa pou kapav amenn lerwa ek so larme ver zot, savedir se enn rid eprev ki li traverse. Donk, zot finn dir li pran tou prekosion ki ena. E la, nou pou gagn lexanp seki nou apel tawakkul. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba, li vini, li kit so samo koumsa, li pa finn atas li, li pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to kit sa samo la koumsa, ya Rasoul, mo met tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkul ki vedir, mo finn fini pran tou prekosion ki ena, ki bizin, ki ena dan mo kapasite. Kan mo finn fini fer tou sa la, apre sa, mo dir, seki Allah deside, aster sa mem. Mwa, dan mo kote, mo fini fer tou seki mo kapav. Donk sa, se realite tawakkul. Nou gagn sa ankor parey dan listwar sa bann zenn la. Savedir, kan li pe desann depi lor montagn, konsey ki bann la finn donn li. E mem, get sa, extraordiner sa. Mem konsey ki Allah Taala finn prezerve pou li, savedir pou nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou servi sa mem konsey la, nou met sa an pratik dan nou lavi. Donk, ki zot finn fer, se ki zot finn dir li, pran tou prekosion ki ena. Pa les bann la gagn twa. Donk, وليتلطف. Bann la dir koumsa, pran prekosion, be careful. Pran tou prekosion ki ena. Sa, parey kan nou dir, ne pas jeter dans la gueule du loup. Savedir, pa, va dir, pran to mem zete. Imazine, nou nafs, li ser sa. Sirtou nafs enn moukmin. E la, li bon nou konpran enn lot zafer. Nafs enn moukmin, li ena enn extra gran valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. nafs enn moukmin, li ena extra gran valer devan, malgre ki, fer kouma dir enn dimoun, li fer so ti namaz, li gard so ti roza, li pena enn gran travay dan sosiete. Li pena enn gran travay dan sosiete, kouma dir, li oba lesiel. Savedir, nou, dan sosiete, fason mo get dimoun, fason nou konsider dimoun, fodre dimoun la ena kas, nou konsider li gran. Fodre ki, par exanp, dimoun la, li ena enn pozision dan sosiete, sipa li minis, li manager, li direkter, li ziz, li avoka. Allah subhanahu wa ta'ala, li, kouma li get dimoun? Ki enn dimoun ki inportan pou Allah subhanahu wa ta'ala? Enn dimoun ki nob, enn dimoun ki ena iman, enn dimoun ki dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun ki pa dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki si sa dimoun la, li pena nanye, li pena okenn stati sosial, et cetera, me devan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, sa enn gran dimoun sa. Donk, sa bann la, zot, savedir, ena ladan ki nou ti dir, zot ena pozision dan sosiete, zot ena so, me sa, tou le set pa ti koumsa osi. Ena ki, ena savan, zot dir koumsa, savedir enn ki ti ena lisien la, li ti enn berze li, akoz sa, li ti ena enn lisien ki ti avek li. Savedir, li pa enn dimoun ki ena ot pozision dan sosiete. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li, Allah ta'ala finn valoriz zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn valoriz zot. Donk, sa lakav la, aster, li bien pre, sa lakav la, li bien pre avek zot. Donk, be, sa, letan zot pe explike, zot dir koumsa, السياق يدل على ذلك. Sa listwar la, fason ki inn raport sa, li montre sa. Donk, la, li montre nou, bann savan zot lintelizans e kouma zot ti pe dekortik Koran. Zot dir koumsa, pou li finn ale dan enn, savedir, zot inn leve inpe ler tanto. Dan sa ler tanto la mem, li finn ale, apre li ale pou bizin retourne. Savedir avan tonbe de lanwit. Savedir li, pou enn, e li ti marse la. Bann la pa finn pran okenn, sel zanimo ki zot ti ena, se enn lisien avek zot, savedir, donk, kan mont lor lisien, li ale. Donk, zot pa ti ena seval avek zot, zot pa ti ena mem enn mil, zot pa ti ena enn samo. Savedir ki zot ti kapav deplase enn tipe pli vit, apre retourn enn tipe pli vit. Savedir, zot, bann savan, zot dir ki lavil la, lakav la ti zis akote ar lavil. Sa lakav ki zot ti ete la, ti zis akote ar lavil, sa enn. Deziem zafer, zot dir koumsa, ankor, si fer kouma dir nou dir, li pou pran, fer kouma dir nou dir, li pou bizin mars omwin enn 50 kilomet. Savedir 50 ale, 50 vini, enn lexanp. Savedir, zot tou, zot ti pou al ansam, parski fer kouma dir zot tou pe gagn extra fin, li pa pou atann li vini enn zour, apre la, lot zour pou vini, kitfwa zot kapav gagn letan fini mor. Donk, plas la, apartir la, bann savan, zot dedir ki zot tou, zot ti pou al ansam. Mintnan, li, letan sa enn ki li, li finn desann dan lavil la, nou pe koz, tou inn sanze la. Nou ti dir, gouvernman inn sanze, larme finn sanze, politik finn sanze, sivilizasion finn sanze, dimoun finn sanze, laboutik finn sanze, lafwar finn sanze, sa bann landscape ki ena la, tou finn sanze. Savedir li, kan li pe desann, li pe rant dan landrwa la, la. Kouma dir, li dan enn lot lavil, li dan enn lot soz. Li dan enn lot pei, li dan enn lot landrwa, li dan enn lot lavil. Li pa pe rekonet li ditou. Definitivman, 320 lane, ena batiman ki'nn kraze, mazinn, nou pa pran boukou, nou pran Moris. Nou pran 40 an, 50 an de sela, kan ti ena pli boukou mazorite lakaz ti dibwa, bann lakaz bordo, tol. Nou pran par exanp enn dimoun inn al Kanada, inn al Langleter, inn al Lamerik. Apre 40 an, li pe retourne la. Aster li pe get Moris, sir li pa pou rekonet Moris. Sa zis 40 an, sa bann la 300 bann lane, 309 bann lane. Letan li vini. Mintnan, pa zis sa, letan li pe get bann dimoun la. Savedir, ti ena, kouma nou ti mansione, ti ena bann mizilman, ti ena bann dimoun ki li ti kone. Donk, letan li pe get sa bann dimoun la, li pe get sa bann figir la, sa la mo pa kone sa, li pe get, li dir, "Me pa fer nanye, mo al enn tigit devan, mo sey rod enn lot." Letan li al rod enn lot la, sa la si li pe kone. Li ale, li rerod enn lot ankor, li pe gete. Savedir, zot ti ena enn serten bann dimoun ki nou ti pe dir ki zot ti pe fer konfians. E kan nou ti pe koz konsernan manze ki halal, savedir, sa bann dimoun la, zot ti ena zot, petet zot shop, sipa zot labousri, et cetera. Dan sa lepok la, fason ki li ti ete, ki bann la zot ti kone, zot ti ena bann reper, zot ti kone bann plas, zot ti ena bann landmark ki zot kone. Parey kouma enn dimoun, gramatin li pe al travay oubien enn zanfan pe al lekol, tanto li pe retourn lakaz. Savedir, ena enn simin ki li traverse e ena enn simin ki li retourne. Donk, sa zenn la, li pa pe konpran. Donk, sa enn. Aster, so linz, se enn dimoun 300 bann lane de sela la. Mazine, par exanp, fer kouma dir nou dir, enn dimoun li met enn linz lane 1700, inn desann dan lavil. Tou dimoun pou get li drol. Donk, mazinn sa picture la la. Donk, bann la si pa, sa enn zenn la, malgre ki li, letan li pe get tou dimoun aster, linz inn sanze, letan li pe get tou dimoun, li pa trouv personn abiy parey kouma li. Li pa pe trouv personn ki abiy kouma li. Mintnan, finalman, li finn al kot enn dimoun pou pran enn manze. Letan li pe donn li kas, letan li donn sa dimoun la kas, ki arive, dimoun la pe get sa kas la, li dir koumsa, "Kiete sa?" Be, li dir li kas. Li dir, "Kot to'nn gagn sa?" Dimoun la ki'nn panse li, li montre, letan marsan la isi, seki mansione dan tafsir ankor, li montre sa so kamarad. Enn lot marsan, "Ey, to konn sa kas la?" "Non, pa kone sa." Lot la la, "Ey, sa kas la, aster, touletan," savedir nou, kan nou pran listwar, nou pou desann, ki swa dan Lanpir Pers, Romin, mem dan, kan nou pou get, mizilman, ti ena Umayyad, Abbasid, Ottoman Empire, tou sa bann la, touletan lor koin pou ena inskripsion lerwa, savedir lerwa, so nom, pou ena enn de ti informasion koumsa, sirtou, on va dir, lerwa so nom. Letan bann la gete, la ki'nn arive, kouma nou finn mansione, pou li, li ankor 309 an alaryer. Savedir, li, mo finn vini, mo vinn dan lakav, mo dormi 2 zertan, 3 zertan, ouswa maximum enn zour. Maximum, swa inn ariv tanto depi mo dormi, ouswa inn ariv landime. Savedir, mwa ankor, pou mwa, se zis, dan so latet, se zis enn zour ki'nn bouze. Mem so bann kamarad ki dan lakav, savedir pou tou le set, sa ki ena dan zot sikolozi. Mintnan, letan li koumans, bann la finn panse ki li'nn dekouver enn trezor. Bann la finn panse li'nn dekouver enn trezor. Finalman, ki'nn arive, zot finn pran li, zot amenn li kot lerwa. La, ki'nn arive, se a se moman la ki letan li pe dir bann la koumsa, be, zot pa amenn li kot lerwa, li koumans gagn per. Li pe dir bann la, dakar, bann la pe riye, dakar, sa gagn 300 bann lane, li finn mor sa la. Li pe dir bann la, ki lerwa ki ena. Donk, Ibn Kathir mansionn enn listwar, sa ti ena ki apel Theodosius. Donk, pa neseserman li vre isi, se sa nom lerwa ki finn mansione, parski li zis, li mansione, pena okenn prev ladan. Me se pou nou, enn mizilman, seki inportan nou kone, se ki ti ena enn lerwa opreser ki, kan zot ti kit li, sa lot lerwa la ti enn lerwa ki zis, e ena savan ki dir li ti ena iman. Savedir, ena enn kontras extraordiner. Enn ti enn bon lerwa, sa, seki dernie la, seki premie avan alaryer la, li ti enn extra move lerwa. Donk, pou li, la aster ki li pe al realize ki 300 bann lane finn traverse. Aster ki, on va dir, li gagn ekwasion la dan so latet net, savedir li a konpran aster kifer li pa pe trouv, li pa pe konpran okenn lavil, li pa pe konn okenn dimoun, savedir nou pe koz plis ki trwa zenerasion ki finn ale. Zenerasion osi inn sanze. Aster li pe al konpran. E bann la zot, zot konn sa listwar la, ki ti ena sa Dakianus la, sa lerwa la, li ti pe poursas sa bann zenn la, e li ti pe al rod zot partou, me selman zot inn disparet dan lanatir, kouma nou dir, pou zot, savedir sa valer aktiel la, parski zame zot inn kone kot zot ti ete. Donk, avan nou kontigne, aster la, li bon nou konpran enn zafer. Nou ena dan din aster, nou, kouma nou konpran, nou konpran li par iman nou. Savedir kan Allah Taala finn donn nou enn informasion, nou krwar ladan sinserman. Donk, dan din aster, nou ena enn de bann zistwar enn tipe similer kot letan finn traverse. Nou ena li dan Koran, nou ena li dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pran trwa lexanp vit vit. Nou ena Uzair alayhi salam. Allah Taala mansionn so listwar, "Aw kalladhi marra", dan soura Baqara, savedir dan trwaziem sipara, koumansman trwaziem sipara, "Aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha." Donk, ti ena enn profet ki ti apel Uzair alayhi salam, li pe traverse. Kan li pe traverse, li'nn ariv enn plas. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Sa profet la, Allah Taala fer, Allah Taala dir li koumsa, to kone, dan enn ti moman, mo pou aranz sa lavil la la. Li, li pe zis kalkile, li konn kapasite Allah Taala. Li pena dout dan seki Allah Taala finn dir. Li krwar seki Allah Subhanahu wa Taala finn dir li. Me selman li pe zis kalkile, be kouma Allah Taala pou fer sa la? Mo pe gete, fer kouma dir, mazinn enn dimoun, ki kantite li bizin travay pou li ale, li resi aste enn later, sa enn. Deziem aster, pou li mont so lakaz, li bizin retravay ankor. Trwaziem aster, pou li krepi, li fer finish dan lakaz la, fer so bann elektrik, met mob, delo, ouswa li pou met, seki li pou pintir lakaz la, et cetera. Donk, li retir kas ankor, parski pou met lafnet alimiom, met rido, furnish lakaz la, et cetera. Donk, tousala, li dimann letan. Allah Taala dir enn ti moman. Donk, ki'nn arive? Allah, fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah Taala fer li dormi. Uzair alayhi salam. Gagn so somey kase, 100 an finn traverse. Savedir, plas la ti preske dezer net letan li pe dormi. Kan li finn leve, se enn vilaz, enn lavil, fully operational. Savedir, se pa li ti ena so lekol, tou so bann, tou so lopital, tou so bann zafer ki zot ti ena dan sa lepok la, dan zot sosiete, ki ti ena enn lavil ki operasionel konpletman. Donk, nou gagn sa. E anz ti vini, dir li koumsa, kam labithtoum, dir li koumsa, konbien to finn dormi, dir li parey, mo finn dormi enn ti moman mem. Donk, la ki arive, anz la dir li koumsa, get to manze, to bwar. Pa'nn gate, me get to bourik. So bourik ki'nn arive, inn fini vinn lezo. E Allah Taala ki ti fer? Allah Taala ti fer anz la rearanz sa bourik la devan li. Donk la nou gagn enn. Savedir letan finn traverse. Se pa zis sa bann la ki finn ariv sa. Nou pran enn lot ankor. Isa alayhi salam. Allah Taala finn anlev li, li dan lesiel. Li gagn 2020 lane. Isa salam pou redesann. Trwaziem, nou gagn Dajjal. Dajjal si, li pli avan ki Isa salam, savedir tou bann profet ti pe deza pe demann dwa kont Dajjal. Tou sa bann la, se letan finn traverse. E ki Isa alayhi salam, ki Dajjal, zot pou revini. Savedir, sa, se enn parmi bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn parmi bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, la, kouma nou finn dir, bann la zot finn amenn li kot lerwa, avan nou kontigne. Donk, letan bann la, li pe ale, letan li ti pe rekit lakav la, li pe ale, bann la dir koumsa, "Wal yatalattaf." Donk, bann la dir koumsa, fer atansion. Wal yatalattaf, fer atansion. Nou sorti enn, nou rakont enn lot extre konsernan sa ayat Koran la. Ti ena enn dimoun ki ti apel Al-Hajjaj ibn Yusuf. Al-Hajjaj ibn Yusuf, bann ki fer listwar, se enn dimoun ki ase bien koni. Donk, Al-Hajjaj ibn Yusuf, li ena enn bon kalite, enn move kalite dan li. Enn extra move kalite, li ti enn dimoun ki bien dir, harsh, tough, e li ti enn gouverner. Li ti pe touy boukou dimoun. Ena mem bann gran imam tabi'in ki li finn touye, si mo fer Saïd ibn Jubair. Donk, li, me selman lot kote, sa move kalite ki ti ena. Lot kote, ti ena enn extra bon kalite dan li, ki ti ete, se li ti kontan Koran. Li ti kontan Koran. Donk, li ki li finn fer enn zour, li finn apel bann qurra, savedir bann savan spesialize dan lektir Koran, tafsir, bann qira'a, et cetera. Donk, li finn apel zot, li finn demann bann la koumsa, komie let ena dan Koran. Al konte. Li demann bann la, komie let ena dan Koran, savedir, pa enn dimoun la, nou pe koz enn panel la, e nou pe koz bann meyer dimoun la. E pou nou kapav kone, pou nou kapav konpran tipe plis, savedir ki kalite bann savan, seki ti ena dan so lepok, nou pe koz Hajjaj inn mor lane 95 Hijri. Savedir mwins ki 100 bann lane apre, mwins ki 100 bann lane depi hijra Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mwins ki 100 bann lane a lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, imazine, savedir dan sa lepok la, li ase pre. Savedir ti ena boukou bann tabi'in dan so lepok. Donk, ki bann la finn trouv let, nou pa pe dir mo la, nou pe dir let. Let ki omilie Koran, se wal yatalattaf. Donk, kan zot, ena bann Koran ki zot pou lir, bann Koran Lenn, zot trouv wal yatalattaf la, zot finn met li gro mo la, e zot finn met li an bold. Savedir zot finn grosi lekritir la, fonsi lekritir la. E sa fa ki ena dan wal yatalattaf la, sa fa la, sa let la omilie Koran. Sa fa la, samem ki li omilie Koran. Savedir, vwayel, nou kapav poz enn kestion, ki let ki ena omilie Koran? Mo pa dir mo la, mo dir let, se fa. Ki let ki omilie Koran? Se fa. Ki vwayel ki omilie Koran? Se soukoun. Savedir, wal yatalattaf. E enn zafer extraordiner ki ena dan sa mo la, se ki wal yatalattaf ve dir osi azir bien, ve dir dou. Me selman li donn enn lord. De kontras, kouma nou dir dan mo la. Savedir, nou pe donn enn, savedir, par exanp, nou pe dir dimoun la, azir bien, me selman nou pe donn li enn lord, azir bien. Imazine kouma nou pou al dir sa, aster. Donk, Allah Taala finn met sa, sa bann bote ki ena dan Koran, e donk, Koran, Imam Ibn Kathir, li, li dir ena 77 439 mo. 77 439 mo. E konsernan let, bann la, zot dir ant 321 000 ek 340 000 kiksoz. Donk, ena diverzans parmi bann savan lor la. Donk, nou kontigne. Aster, innahum in yadhharu alaykum. Donk, zot dir, si bann la, zot pou trouv twa, ki zot fer, zot fer twa retourn dan zot din. Ki din sa? Se shirk. Donk, la, zot ena zis de opsion. In yadhharu alaykum, si zot trouv twa. Yarjumukum aw yu'idukum. Yarjumukum, rajm, ve dir zot pou bat twa kout ros, zot pou lapid twa amor, si to pa aksepte pou retourn dan zot relizion. E pran prekosion. Pran prekosion kan to pe desann, pa kasiet, kasiet, pa les bann la trouv twa. Swa zot pou lapid twa, oubien zot pou fors twa pou retourn dan zot relizion. E zot dir, si to finn aksepte deziem opsion, savedir, kan nou pe dir zot pou fer twa rant dan zot relizion, savedir zot pou fer twa ador idol, donn ofrand, fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, lan tuflihu abada. Zame ki apel zame, to pou fer sikse. Ki vedir zame ki apel zame to fer sikse? Savedir zame to pou rant dan paradi. Zame to pou fer sikse, vedir zame to pou rant dan paradi. E la, bann savan zot dir koumsa, bannla dan zot sharia, donk, la li bon nou konpran zafer. Donk, Allah Ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, "Antum tuwaffaruna 70 ummatan." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, azordi zot mo ummat, zot pe ranplir 70em ummat dan ummat Muhammad. Ki vedir sa? Savedir avan nou, avan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ti ena 69 bann pep. 69 bann pep Allah Ta'ala finn anvoye lor later, e tou Allah Ta'ala finn detrir zot, nou, nou 70em pep. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Antum khayruha wa akramuha." Zot mem meyer parmi sa bann ummat la, e zot mem ki Allah Ta'ala le pli respekte, le pli onore, zot pli onorab de tou bann ummat, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou osi kone ki dan tou bann, savedir Allah Ta'ala dir dan Koran, dan Soura Maida, "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Donk, dan sa 70 ummat la, sak ummat, Allah Ta'ala ti avoy enn kalite sharia. La, li bon nou konpran zafer. Pran depi Adam alayhi salam, vinn ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou kapav klasifie bann profet, zot mesaz, zot dawa an trwa parti. Premie, lor Allah, lor tawhid, lor kalima la ilaha illallah. La ilaha illallah, ena so kondision, so linportans, so pilie, so drwa, so obligasion, so anilasion. Donk, tousala, enn tier Koran koz lor la, lor tawhid, lor Allah subhanahu wa ta'ala, lor so bann nom, lor so bann atribi, li tousel merit adorasion, so bann anilasion osi. Parey kouma nou rantre dan dina, ena exit, si fer atansion, parski boukou dimoun, li panse kan li fini fer entry, li fer exit zame. Sa erer ki nou fer, nou explik li. Trwaziem parti, ena ma'ad. Ma'ad ki vedir apartir enn dimoun rant dan sakrat. Sakrat, li pou gagn barzakh, li pou gagn lamor, li pou gagn bann etap zour qiyama, li pou ena jannat, li pou ena lanfer. Donk, sa nou koz de tier la. Tawhid, ma'ad. Donk, sa de zafer ki nou pe koze la, 124 000 profet inn explik sa so pep. E zeneralman, tou inn explik parey. Tou 124 000 profet finn explik li parey. Sharia selman, lalwa, law, li diferan. Allah Ta'ala, sak pep, sa 70 pep la, sakenn nou donn li enn kalite sharia. Sak pep nou donn li enn kalite sharia. Donk, nou kapav konpran li. Dan Ramadan la, nou, nou gard roza Ramadan, ki Allah Ta'ala fer faraz lor nou. Adam alayhi salam, li, Allah Ta'ala ti fer faraz lor li sak mwa, kalandriye liner, 3 zour. 13, 14, 15, seki nou apel Ayyamul Bid. Savedir, li pa parey. Par exanp, Bani Israil, zot ti pe donn, nou donn 2.5% zakat, zot ti pe donn 25% Allah Ta'ala ti met lor zot. Donk, nou ena seki nou apel takhfifu sharia. Takhfifu sharia vedir Allah Ta'ala finn donn nou enn sharia ki Allah Ta'ala finn aleze net, leze net, konpare avek sa 69, sak pep ki zot finn gagne la. Donk, la ki arive, pou zot, savedir, zot ti ena swa de opsion. Swa, ki ete aksepte, zot pou fer shirk avek Allah Ta'ala, zot pou pran, mem ki va dir dan zot leker, zot mekontan. Oubien, ki pou arive, swa zot rezet shirk, si zot pou rezet shirk, bann la pou touy bann la. E si bann la pou touy zot, selman zot shahid, zot pou gagn paradi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk nou, nou ena enn trwaziem opsion. Allah Ta'ala dir koumsa, nou gagn, par exanp, kan nou ti koz konsernan Ammar ibn Yasir, bann la zot ti touy so mama, zot touy so papa devan li, li ti dir bann parol koufr. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Selwi ki finn fer koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li ti ena iman. La, Allah Ta'ala dir koumsa, eksepte. Savedir sa li pou nou sa, sharia zis pou nou. Ukriha, li deteste sa kiksoz la, e alinteryer li, li pa kontan li. Bann la inn forse, inn bat li pou dir sa. Linn dir li, linn dir bann parol shirk. Kan li maltret Allah Ta'ala, oubien pa kone ki li finn praise bann la zot bann idol, et cetera. La ki'nn arive, me selman, Allah Ta'ala dir koumsa, me selman alinteryer ena degou pou seki li finn fer la, e so leker selman ranpli avek iman. Li gagn trankilite. Savedir, so leker pezib. Donk, sa, se, ena sertin savan ki finn dir ki se enn spesialite de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه." Donk, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala, li finn pardonn mo ummat, li finn permet li seki khata, bann erer ki nou fer, Allah Taala, li pardonn nou, ek bann kiksoz ki nou finn oubliye, e osi bann kiksoz ki nou, kan nou fer kiksoz la, sa nou deteste sa kiksoz la, petet par fors, et cetera. Donk, لن تفلحوا, la li montre nou, se enn dimoun ki, dan so leker, seki ete, li pou bizin ena degou pou shirk ek koufr. Mintnan, enn masala ki ena la, la nou pou gagn enn masala dan usul al-fiqh. Eski sharia, هل الشرع قبلنا شرع لنا؟ Eski sharia ki ti ena avan nou, eski li sharia pou nou? Donk, Allah Taala, kan li pe mansionn listwar dan Koran, li mansionn bann zot sharia, li dan hadith, par exanp, nou pran lexanp. Lexanp, nou pran par exanp sharia Mousa alayhi salam, dan Bani Israil, dan sa ki ti ena dan Tawrat. Nou pran par exanp sharia Isa alayhi salam, sharia ki ti ena dan Injil. Nou pran lexanp sharia Ibrahim alayhi salam, sa seki nou apel إن هذا في الصحف الأولى صحف إبراهيم. Allah Taala, sa ti parmi dan bann premie, bann maniskri, bann liv, bann fey ki bann zot ti, ki Allah Taala ti desann lor bann profet. Eski bann kiksoz, nou pe koz bann ki raportaz ki ena dan Koran. Nou pe koz konsernan bann raportaz ki ena dan Koran, dan hadith. Eski li osi, li lezifere pou nou? Nou bizin pratik sa. Savedir, eski nou bizin pratik sa? Donk, sa enn. Apre, nou ena bann sharia ki pena dan nou liv. Savedir ki ena pa dan bann lazot bann liv, dan Labib, dan Koran, eski nou bizin pratik sa? Donk, sa masala la, li divize an trwa parti. Sa masala la divize an trwa parti. Donk, premie, ما ثبت أنه شرع لنا. Nou ena bann sharia ki ti ena avan, ki bann la zot ti pe pratike. E dan Koran ek dan hadith, inn mansione ki nou isi, nou bizin pratik sa. Savedir, li vinn obligatwar lor nou pou pratik li. Nou pran lexanp. Par exanp, al-qisas. Qisas, par exanp, enn dimoun li finn fer enn sertenn bann aksion kot nou pou bizin aplik, par exanp, enn dimoun li fer krim, nou bizin aplik capital punishment lor li. Enn dimoun finn fer, komet ladilter, nou bizin, sipa, lapid li. Nou pe koz. Donk, tou sa bann zafer ki nou pe dir la, nou pe koz dan enn pei kot so gouverner islamik la. Nou pa pe koz, nou al pran lalwa dan nou lame la. Savedir, Moris, par exanp, nou ena enn gouvernman, nou ena lot kalite lalwa, li pa aplikab. Me nou pe koz dan enn pei kot tou bann lalwa kot Allah Taala koz konsernan touye, lapide, bate, koup lame, et cetera. Donk, tou sa la, nou pe koz dan enn kot sharia li finn et inplemante. Donk, la, nou ena seki nou apel qisas. Donk, Allah Taala mansionn dan Koran, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين, li kontinie ale ayat Koran la. Donk, sa, seki nou apel lalwa talion. Lalwa talion, seki nou apel ey pou ey, dan pou dan. Ti ena li dan sharia avan, kan Allah Taala dir koumsa, وكتبنا عليهم, nou finn preskrir lor zot. Zot la, kisannla, nou finn preskrir lor Bani Israil. فيها, ladan. Ladan ki ete sa, dan Tawrat. Nou finn preskrir lor Bani Israil, dan Ansien Testaman, ki نفس بالنفس, se enn lavi pou enn lavi, عين بالعين, enn lizie pou enn lizie, sa seki nou apel lalion, seki nou apel ey pou ey, dan pou dan. Donk, ti ena sa dan zot lalwa. E la, dan nou lalwa osi, se li aplikab. Nou bizin fer li, savedir ena li, savedir li kodifie dapre sharia, nou ena so bann Koran, nou ena so bann hadith ki koz lor la, ki bann savan finn ekrir liv, et cetera. Donk, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor li dir, كتاب الله القصاص. Allah Taala so liv se qisas. E Allah Taala dir ankor dan Koran, dan soura 2, Allah Taala dir koumsa, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. O bann ki ena iman, nou finn preskrir qisas pou bann dimoun ki finn touy enn dimoun. Savedir tou touy li parey. Donk, nou redir se ziz ki pou bizin desid sa, lalwa li aplike. Donk, premie nou dir, se enn lalwa ki ena oparavan dan bann ansien, bann lezot sharia la, e ki Allah Taala finn mansionn ki sa osi, li trouv osi dan nou sharia. Trouv dan nou sharia, dapre Koran, dapre hadith. Deziem aspe, ما ثبت أنه ليس شرعا لنا. Se enn ki finn, nou ena ayat ki ti, nou ena bann sharia ki ti ena avan, e dan nou sharia, inn afirme ki li pa pou nou sa. Pena pou nou sa, inn abroze. Bann la zot ti pe pratike, bann pep avan zot ti pe pratike, ti obligatwar lor zot, pou nou, li pa aplike. Nou pran lexanp aster. Par exanp, enn dimoun li li fer sizda pou enn lot dimoun. Enn dimoun, li fer sizda pou enn lot dimoun. Pa ta'abbudan. Ta'abbudan vedir adorasion. Li pa fer sizda adorasion, non. Non. Me par exanp, tahiyyatan. Tahiyyatan vedir enn form respe, onore, to pe onor li. Donk, sa ti ena dan Bani Israil, dan bann Zwif, dan bann kretien, ti ena sa. Savedir kan enn dimoun pe vini, par exanp, Ibn Kathir mentionn, mem ena profet, vedir kan bann gran dimoun, nou pran par exanp, Allah Taala, "Wa rafa'a abawayhi wa kharru lahu sujjada." Dan soura Youssouf, kan Youssouf alayhi salam, so, li finn pran so mama, so papa, li met zot lao lor tronn. Apre ki li finn fer, li finn fer sizda pou bann la. Donk sa sizda, nou dir li pa pe ador bann la, li. Me selman se, pou zot, sete enn aksion ki demontre enn sign de respe, to onor sa dimoun la. Donk, li ti permet. Parey ankor, Allah Taala dir kouma, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam." Allah Taala, li finn dir bann anz fer sizda pou Adam. Kan Allah Taala dir bann anz fer sizda pou Adam alayhi salam, se pa, Allah Taala pa dir zot ador Adam alayhi salam. Me selman se enn sign de respe pou sa nouvo kreatir ki Allah Taala finn kree la, Allah Taala finn onor li, Allah Taala finn donn li enn ran, Allah Taala finn dir zot respe li. Mintnan, dan nou sharia, eski li ankor aplikab? Li inn abroze sa kiksoz la. Se enn aksion, ofet, ki haram, ki nou pa gagn drwa fer. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si mo ti ena pou donn lord enn madam pou fer sizda, mo ti fer li fer sizda pou so misie. Si ti ena pou fer li. Savedir, parski pa gagn drwa fer li. Donk la, nou gagn deza, nou dir premie, afirme dan Koran, hadith, ena dan zot sharia, nou oblize fer li. Deziem, ena dan bann sharia, pa dir avan nou, me selman Koran, hadith finn anpes sa kiksoz la. Savedir sa kiksoz la ki arive, la, nou pa gagn drwa fer sa kiksoz la. Donk, trwaziem aster, se ki ma warada fi shar'i man qablana wa wasala ilayna min tariqatihim lam yarid fi kitabi wa sunna annahu shar'un qablana. Donk, se enn kiksoz ki finn mansione avan. Me se dan bann zot liv, par exanp, dan Tawrat, dan Injil, et cetera. E li finn ariv ver nou par bann la. Savedir, bann la, par exanp, enn dimoun fer, kouma dir, nou dir, enn Zwif, enn kretien vinn avek twa, dir, "Enn get la. Dan Tawrat, dan Injil, finn dir sa." Me selman letan nou get nou dan Koran, nou get dan hadith, nou Koran, nou hadith, li konplet pou nou, nou sharia. Nou pa bizin al retourn ver zot liv. Donk, eski la, fer kouma dir, inn dir enn zafer dan so liv, me sa pena dan Koran, pena dan Sunna. Eski nou pou bizin swiv li? Nou pa bizin swiv li. Parski nou Koran, nou hadith, li deza konplet. E bann Zwif ek bann kretien, parfwa kan zot pe invit dimoun ver zot relizion, zot servi sa argiman avek bann mizilman. Dir koumsa, get sa, nou liv se parol Allah. Sa zot liv inn falsifie. Zot liv inn falsifie. Akoz sa, Allah Taala apel zot Ahlul Kitab, les gens du livre. Allah Taala pa apel zot Ahlul Tawrat. Allah Taala pa apel zot Ahlul Injil. Li pa apel zot les gens de Torah. Allah Taala pa apel zot les gens de la Bible, de Levanzil. Parski ki fer, sa liv orizinal ki Allah Taala finn desann lor Mousa alayhi salam, lor Isa alayhi salam, zot inn falsifie, zot inn azoute, zot inn retire ladan. Savedir li vinn enn liv, nepli sa liv ki finn sorti depi dan lesiel. Li nepli sa liv ki depi dan lesiel. Mintnan, aster, ena bann kiksoz ki finn mansione dan nou sharia. Ma warada fi shar'ina min shara'i as-sabiqa wa lam ya'ti fi shari'atina annahu shar'un lana wa lam ya'ti fi shari'atina ma yukhalifuhu. Donk, ena bann kiksoz sa ki mansione dan Koran, ki mansione dan hadith, me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir nou koumsa, sa kiksoz la, se pa nou pou bizin fer oubien nou pa bizin fer. Eski sa kiksoz la, li permet dan din oubien li pa permet? La, nou ena diverzans parmi bann savan, me selman, jumhur ki dir, zot dir koumsa, li hujja, nou gagn drwa fer li. Nou pran lexanp aster. Allah Taala mansionn, par exanp, Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, li, kan li finn ale, li finn kit Lezip, li finn al dan Madian, ki arive? E laba, li finn fer enn bann de tifi, bann la zot pe atann enn kote, li finn fer zot bann zanimo manze, pran delo, bwar, et cetera. Donk, bann la, kan zot finn dir a zot papa, zot papa finn dir, "Apel li, mo ti anvi koz avek li." Kan li finn trouv Mousa, sa, li finn trouv so personalite, li finn trouv kalite bon dimoun li ete, li dir li koumsa, "Mo finn anvi marye twa ek mo tifi, kom mohar, swa to travay 8 an pou mwa, swa to travay 10 an." Donk la, nou gagn enn mas'ala. Eski mo gagn drwa marye avek enn tifi? Mohar, mo pey enn servis. Donk, bann savan zot dir gagn drwa. Sa, parey kouma Mousa salam, se 8 an a 10 an, e sa mansione dan Koran. Donk, "Wa kadhalika atharna alayhim." Donk, Allah Taala dir koumsa, kontigne, Allah Taala dir koumsa, nou finn fer sa bann zenn la, zot ka vinn koni aster. Savedir kan bann la finn pran zot, finn amenn kot lerwa, tou bann dimoun finn konn ki'nn ariv sa bann zenn la, et cetera. La, apartir la, kouma dir, sa listwar la, li spread worldwide. Donk, antie lemond, tou dimoun konn sa zistwar la. Donk, nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn fer sa pou pou nanye. Allah Taala finn fer sa avek enn sazes. E la, enn lot zafer extraordiner. Dan lepok avan, zot mem zot ti bann black sheep de lasosiete. Me selman, lot lepok ki vini la, zot vinn bann ero de lasosiete. Savedir, la, li montre nou enn lot zafer. Dimoun so zizman. Dimoun so zizman, li bias sa. Kan dimoun dir twa koumsa sa li bon, pa vedir li bon. Mem sosiete net pe dir twa li bon. Li bon, kisannla ki vedir li bon? Koran ek Sunna. Kan sosiete pe dir twa enn zafer pa bon, pa neseserman vedir sa kiksoz la pa bon. Ki kiksoz ki determine ki kiksoz la bon oubien pa bon, se Koran avek Sunna. Parey koumsa mem, nou get, si mo pa fer erer, premie prezidan Lamerik, kan li pe lager kont Langleter, Langleter konsider li kom teroris. Me selman apre li vinn premie prezidan Lamerik, savedir Lamerik vener li. Savedir enn lepok li ti teroris, enn lepok li vinn enn ero pou bann la. Donk, parey koumsa mem, savedir sa se konsiderasion dimoun. Li sanze sa. Lavi sanze. Dimoun so lespri sanze. Dimoun so lopinion sanze. Dimoun so leker sanze. Dimoun fason get kiksoz li sanze. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn dir nou enn kiksoz li koumsa, li pou ale ziska qiyama. Donk, Allah Taala dir koumsa, "وكذلك بعثنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق." Allah Taala dir koumsa, koumsa mem, nou finn fer zot leve, e pou zot kone aster ki Allah Taala so promes li vre, وأن الساعة لا ريب فيها. E ki zour di zizman, sa'a vedir ler. Ler vedir de kiksoz dan din. Enn ler sak dimoun mor, ek deziem, zour kiyamat, kot tou dimoun pou mor. Enn zeneral, enn spesifik. Spesifik pou tou dimoun, so lamor, parey kouma nou dir, so ler inn arive, ek enn zeneral, savedir, zot tou zot ler inn arive. Donk, mazinn enn zafer aster. Mazinn enn dimoun ki mo konn li bien. Mo abitie kotway li. Mo konn sa dimoun la koz vre touletan. Mo konn sa dimoun la enn dimoun parol. Si zis li dir mwa enn zafer, mo krwar li. Mazinn si sa dimoun la, aster, linn dir mwa enn kiksoz, linn promet mwa. Savedir la, mo pou ena plis konfians lor li. Nou pran enn lot nivo aster. Mazinn enn savan. Savan la, mo konn li, mo konn li enn dimoun ki drwat, ki mo'nn deza koz avek li. Mazinn si li dir mwa enn kiksoz, mo krwar li. Mazinn si sa savan la, aster li promet mwa. Savedir la, li vinn enn lot nivo. Mintnan, mazinn si mo resi, enn zour mo zwenn enn sahaba. Enn zour mo zwenn enn sahaba, sahaba la dir mwa enn kiksoz, ki to krwar li, mo ti pou krwar li. Mazinn aster si sa sahaba la finn promet mwa. Donk, la li vinn enn lot nivo ankor. Mazinn aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir mwa enn kiksoz. Mazinn ki nou ti pou krwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E mazinn ena so bann hadith la, ki kantite mo krwar li. Mazinn kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li promet nou konsernan enn zafer. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "والذي نفسي بيده", par selwi ki mo lavi trouv dan so lame. Savedir, li koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Apre, li pou dir nou hadith. Donk, mazinn kalite vre sa bann parol la, li vre. Mazinn aster la ousa Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir nou enn kiksoz. Mintnan, Allah Ta'ala finn promet nou bann kiksoz dan Koran. Par exanp, li finn promet selwi ki fer bon pou gagn paradi. Li promet selwi ki fer move pou gagn lanfer. Donk, mazinn promes. Sa promes Allah subhanahu wa ta'ala, kalite vre, vre, kan Allah Ta'ala dir koumsa nou pou releve. Donk la, Allah Ta'ala dir koumsa, nou pou relev zot zour kiyamat. Donk, dan sa lepok la, savedir nou retourn 300 bann ane avan, bann la, ki zot ti pe fer zot, enn parti dimoun pa ti krwar. Savedir sa bann sosiete ki bann la ti ete la, bann la pa ti krwar ki dimoun pou releve apre lamor. Donk, dan Koran mem, ena boukou plas Allah Ta'ala dir koumsa, li pe koz konsernan argiman bann moushrik dan Makka, kot zot ti pe dir, "أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون." Zot dir koumsa, eski kan nou finn mor, e nou finn vinn lapousier, nou vinn lezo, ترابا وعظاما, savedir lapousier later avek lezo, أإنا لمبعوثون, eski Allah Ta'ala li pou relev nou? Donk, sa bann zenn la, li kraz sa bann konsep la, sa bann la. Donk, sa, enn. Savedir, li kraz sa konsepsion ki bann la ti krwar ki dimoun pa pou kapav releve kan zot finn mor. Deziem konsep, enn dimoun dan zot lepok ki ti krwar ankor ki zis jasad, savedir zis sa lekor la pou pouri. Zis rouh ki pou releve, lekor la pa pou kapav releve. Sa enn deziem konsepsion. Li kraz sa ideolozi, parski sa bann la ki zot ti ete, rouh avek jasad, zot am avek zot lekor pandan 300 bann ane, inn dormi, apre inn releve. Trwaziem, kont bann ate, bann ki pa krwar dan Bondie, ki pa krwar dan, zot pa krwar dan nanye, zot, konsernan lemond spiritiel. Donk, tou sa bann la, sa bann zenn la, li ti vinn enn bann prev ki finn vinn kont zot. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li anvi, li kapav fer enn dimoun mor. Apre sa, apre 5 an, dimoun la, li pouri, li vinn lapousier. Sa, li fini. Apre sa, li pou leve dan barzakh, zour kiyamat. Allah Ta'ala, selwi ki, kan li anvi, Li fer enn dimoun mor, li gard so lekor intak. Parey kouma bann anbiya, parey kouma bann shuhada, zot lekor intak. Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer sa. Deziem. Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer kan enn dimoun li al dormi, li kapav fer li pa releve. Komie dimoun nou tann dir ki entel to kone be sa, li al dormi yer, li mor. Apre dimoun li al dormi, li res dormi. Apre zour li al dormi, tanto li al dormi, li res dormi, li pa relev ditou. Donk, ki arive? Kan nou dormi, nou mansionn enn zafer. Nou rouh, li a kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa rouh la, aster, li pou bizin gagn permision avek Allah subhanahu wa ta'ala pou li releve. Si li pa gagn permision, zame li pou releve. Donk, sa mem ki nou tann dir, entel li al dormi, li mor dan somey. Savedir, sa bann la, Allah Ta'ala pa donn zot rouh pandan 300 bann ane pou retourne. Apre 300 bann ane, Allah Ta'ala finn donn zot permision pou retourne selman. Enn mirak, kouma nou finn mansione. E Allah Ta'ala, kan li anvi aster, li fer enn dimoun, kouma nou dir, dormi lontan, parey kouma nou finn mansionn sa bann la, sa kat sitiasion nou finn mansione, apre sa, li releve. Donk, apre sa, kan zot finn gagn linformasion kouma nou finn mansione, seki finn arive, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah Ta'ala finn anlev zot la. Allah Ta'ala finn fer zot mor dan lakav la, sa set zenn la, kan zot finn fini vinn anvi, sa zot finn al dan lakaz, bann la finn pran bann dimoun vini pou vinn gete, dimoun finn trouv zot, finn temwagne zot anvi, finn koz avek zot. Apre sa, savedir, kan bann dimoun finn fini ale, zot finn mor dan lakaz la mem. Apre, kan dimoun finn revinn get zot, savedir tou le set finn mor. Mintnan, bann dimoun, zot finn diverze aster. Ki nou pou fer avek zot aster? Sa bann zenn la, zot finn mor. Donk, nou ena de lopinion ki Allah Ta'ala mansionn toulede dan Koran. Allah Ta'ala mansionn toulede dan Koran. Donk, Allah Ta'ala dir, premie, enn group dimoun ki ti dir, nou ferm plas la, nou aranz enn striktir. Nou ferm plas la, nou aranz enn striktir, kouma dir, enn batiman koumsa, lezot, enn lot, li dir, "لنتخذن عليهم مسجدا." Nou pran sa, lot group la ki dir, zot ti ena lotorite, dir, nou pran sa plas la, nou fer li vinn enn plas kom masjid. Donk la, lemonn konpran zafer. Sa bann zenn la ki zot ti ete, se te bann dimoun pie. Se te bann dimoun ki ti ena iman. Se te bann bon dimoun, ena bann sign mirakile ki ti ena lor zot, zot dormi pandan 300 bann ane. E an zeneral, savedir, enn zafer ki extraordiner. Mintnan, natir insan, seki nou apel fitratul insan, insan li kontan dan so natir, Allah Ta'ala finn met sa dan tou dimoun, li kontan bann bon dimoun. Zot kontan bann dimoun pie, zot kontan bann dimoun ki ena iman. Mintnan, kan sa li deklanse dan leker bann dimoun, Seytan ki li fer aster, travay Seytan ki li fer, li kone, savedir, dan sa moman la, kan to finn emosione, li pa pou kapav fer twa denigre sa dimoun la. Li pa pou kapav fer twa koz ditou. Ki li fer? Seytan li zwe dan de extrem touletan. Swa li fer twa enn extrem, savedir to denigre dimoun la, to pa kas latet avek sa, to dir non, pa enn prev, to demanti, to koz manti. Oubien enn lot extrem ki Seytan fer, al-ghuluw fi salihin. Savedir ki to fer, la, to exazere dan sa dimoun pie la. La, ki kiksoz ki nou aprann ladan? Se ki enn dimoun pie, li pa fer sa plas la vinn sakre. Li pa fer sa lakaz la vinn sakre zame. Enn dimoun pie, ninport ki li ete, sa plas kot li finn antere la, dimoun la an limem, li enn dimoun pie, wi. So aksion, nou tir leson ladan. Si li finn ansegn nou, nou pran so lansegnman. Me selman, plas kot li finn antere, li res plas kot li finn antere. Donk, la, savedir kan zot exazere dan sa dimoun la, ziska sa dimoun la mem, li vinn enn obze adorasion, sa, kouma dir, li vinn enn darga, li vinn enn, et cetera. Donk, regleman ki nou ena, dapre sharia, se ki li bizin reglemante par Koran avek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran tou prekosion ki nou ena. Donk, la, ena de lopinion par bann savan. Ki bann dimoun ki finn dir sa? Enn parti dir koumsa, se bann mizilman ki finn dir, nou pran plas sa kom enn masjid, savedir sa, si sa se bann mizilman, savedir se te bann jahil ki zot pa ti konn zot relizion, zot dir. Deziem, se ki se te bann kafir ki finn dir sa, savedir zot parol, li pa pran kont mem parski zot deza, zot pena konesans konsernan sharia. Savedir swa zot ti enn kafir, de lopinion nou finn mansione, e Imam Ibn Jarir mansionn sa. Ibn Taymiyyah dir koumsa, "كانوا من النصارى الذي لعنه النبي صلى الله عليه وسلم." Li dir, se te parmi bann kretien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn malediksion, haythu qal, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, malediksion Allah Taala lor bann Zwif ek lor bann kretien, zot finn pran kabar, mozole, zot bann profet kom bann obze adorasion. Savedir, se enn kiksoz ki nou sharia, li pa finn permet ditou. Lobzektif kabar aslan ki ete, "زوروا القبور فإنها تذكركم الموت", vizit bann tom, sa li pou fer zot mazinn lamor, sa enn, sa lobzektif pou al vizit, se ki sa plas la, mwa si mo pou vinn la, kouma mo pou ete la, mo pou gagn pinision, mo pou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa enn. Ou enn lot zafer ankor, se ki enn dimoun, kouma nou finn mansione, se ki touletan li bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala, seki nou apel husnul khitam, ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn mor enn bon lamor. Ki Allah Ta'ala li fer nou mor enn bon lamor. Donk, la, apre sa, lot kiksoz ankor, lot leson ki nou tire, قال تعالى: سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. Donk, lot leson ankor ki nou tire, bannla, sa bann Zwif, bann kretien, avan zot ti pe diskite. Konbien zot ti ete, sa zenn la, sa bann zenn la? Donk, nou ti ena trwa lopinion, mansionn tou trwa dan Koran, ثلاثة رابعهم كلبهم, zot ti trwa, katriem ti zot lisien, sa ti enn parti bann Zwif, bann kretien ti pans koumsa, mem bann lezot dimoun. ويقولون خمسة سادسهم كلبهم. Enn parti ti pe dir koumsa, zot ti sink, siziem ti zot lisien. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم رجما بالغيب. Enn parti ti pe dir koumsa, setiem, zot ti a set, apre ti witiem zot lisien, zot ti pe esey devine kiksoz ki zot pa ti kone, zot pa ti ena konesans. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, قل ربي أعلم بعدتهم. Dir zot, Allah Ta'ala tousel li kone ki ena. Donk la, li montre nou enn zafer, se ki retourn sa kiksoz la, seki nou apel atribision konesans, ilm tam. Konsernan tou so bann detay ki ena, se Allah subhanahu wa ta'ala li kone. E Ibn Abbas, kan li pe koz konsernan ما يعلمهم إلا قليل, li dir koumsa, boukou pa ti konn sa, exsepte tigit parmi bann dimoun. Donk, li dir, mwa, أنا من القليل الذي يعلمون عددهم. Mwa, mo parmi sa bann tigit dimoun ki konn zot bann kantite ki zot ti ete, savedir Rasoul sallam inn dir definitivman, inn dir bann sahaba osi, se zot kantite ki zot ti ete, se te set, e lopinion mazorite osi bann savan kan zot finn explik sa. Donk, lot leson ki nou tire ankor, se ki kan ena enn diskision, ena enn deba, pa rant dan tou deba. Ena dimoun li koumsa. Enn malad, li bizin dan fason li dir, li montre li kone kot pe, ena pa kone isi, li montre li kone li. Donk, bann savan dir koumsa, pa rant dan tou deba. Savedir bann diskision, bann deba initil, ki ena foste, par kontradiksion. Ena kontradiksion, pa kone. Donk, pa rantre, ena boukou bann dout. Donk, pa rantre, li pena fayda. Donk, nou redir nou zafer. Konbien bann la ti ete? Si zot ti trwa, zot ti kat, zot ti sink. Fer kouma nou pa ti kone. Li pa ti pe mans dan nou iman. Sa enn. Ki landrwa zot ti ete? Sa kiryozite la. Donk, parfwa nou ena bann dimoun, parfwa zot pran, e to kone, mo'nn al vizit Ashab Kahf, plas kot zot ti ete la. Boukou dimoun, ena ti foto tou laba, ti foto laba. Sa ki li fer? Li pa la, pou li, li fer sa ki ete pou vinn montre twa la, li. Li pa finn fer sa, kouma dir, de tout fason, sa aksion la mem, pou al vizit sa, li pa enn aksion adora, li pa enn akt, enn ibadat ki Allah Ta'ala finn prekonize. Rasoul sallam, bann sahaba, be, kan zot pe al, sipa la Siri, Zordani, zot pas kot tel kavern, be, ti ena bann zenes ki ti antere laba, ale pase fer li salam, apre zot ale. Li pa gagn hadis Rasoul sallam. Pou nou, ena bann lezot leson ki inportan pou nou tire ladan. Leson, se pa al vizit bann, al get bann la. Leson, se ki ete, se ki finn mansione dan Koran ek dan hadis. Donk, lot kiksoz ankor, lot leson ankor ki nou tire, se Allah Ta'ala dir koumsa, "فلا تمار فيهم." Pa rant dan sa bann, kouma nou finn dir, bann deba initil, dan bann diskision. Exsepte dan bann kiksoz ki kler, ki ena bann prev. Exsepte dan bann kiksoz, savedir dan bann, kouma dir, dan bann deba itil, ki mo pe al atenn ver enn lot. Par exanp, mo pe explik enn dimoun konsernan din, ki sa pou amenn li ver iman, li kapav aksepte kalima la ilaha illallah. Donk, a se moman la, se ki ete, e a se moman la, se mo explik sa dimoun la konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala. E dernie leson ki nou tire avan nou termine, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti dir ki, kan bann la ti vinn get li, bann Quraysh Makka, kan zot ti fini al get bann Zwif, zot ti poz sa trwa kestion la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti dir, Rasoul sallam fer enn erer. Rasoul sallam, nou dir li fer enn erer, nou pa dir li fer pese la. Donk, ki erer ki Rasoul sallam finn fer, se ki li dir, "Mo vini demin, mo pou dir zot avek konviksion." Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn bliye dir insha Allah. Donk, Allah Ta'ala ki finn fer pandan 15 zour wahi pa desann. Donk la, li montre nou sa zafer ki nou apel insha Allah la. Si nou rat sa, li kapav fatal. Si nou rat insha Allah, li kapav fatal. Donk, kouma li kapav fatal? Nou pran enn lexanp. Sulaiman alayhi salam, li ti ena plis ki 100 madam. Hadith Bukhari. Donk, li dir koumsa, zordi mo pou travers lor bann la, lor mo 100 madam, mo gagn kontak avek zot, e Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa 100 garson, e sa pou vinn bann moujahid pou lager pou semin Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe dir sa avek enn anz. Anz la dir li koumsa, dir inshallah. Suleyman alayhi salam, kan linn ariv lanwit, linn travers lor so madam, me selman, linn bliye dir inshallah. Ki'nn arive la? Allah Taala donn li enn sel zanfan andikape. Savedir, Allah Taala, akoz samem, nou mizilman, tou bann aksion ki nou fer, ki nou dir, Bismillah. Nou pran nom Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala so nom li beni. Allah Taala so nom ena barakat ladan. Allah Taala li asiste nou dan sa aksion la. Savedir nou pe demann led Allah Taala, lasistans Allah Subhanahu wa Taala kan nou pe fer sa bann aksion la. E Allah Taala dir koumsa, "Wadhkur rabbaka idha nasita." Mazinn Allah Subhanahu wa Taala kan to finn oubliye. Ayat Koran la kler la. Allah Taala koumsa, mazinn Allah Subhanahu. Donk, kan dimoun li mazinn Allah Subhanahu wa Taala, sa li koumans so memwar. Kan enn dimoun li mazinn Allah Subhanahu wa Taala, so neglizans li ale. Enn dimoun kan li pou mazinn Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala dir koumsa, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Allah Taala li pou ansegn li. Allah Taala pou montre li bann kiksoz ki li pa kone. Allah Subhanahu wa Taala li pou inspir li. Li pou gagn benediksion dan letan, dan so lasante, dan tou, dan laz, dan tou so bann kiksoz. E dernie zafer, se ki si arive fer, koumadir, mo pa sipoze, par exanp, mo dir enn dimoun koumsa, mo pou bizin twa demin, mo pou get twa, mo pou fer sa, et cetera, et cetera, mo dir, inshallah. E aster si arive, mo bliye dir inshallah, mo finn dir twa enn kiksoz osi, ki arive, mo kapav, savedir, lor taler, apre 1 er-d-tan, 2 er-d-tan, mo finn rapel, se mem apre 1 er-d-tan, 2 er-d-tan osi, mo gagn drwa dir, inshallah. Nou demann Allah Taala dwa ki Allah Taala finn fer nou benefisie sa kat sesion konsernan Sourah Kahf la. Nou demann Allah Subhanahu wa Taala ki Allah Taala li ed nou pou pratik konsernan sa bann leson ki nou finn aprann la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.